Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, kami ta'zimi akhinal fadil, al-mukarram, gurutta selaku pembina majelis zikir beserta seluruh. Yang kami muliakan, kami ta'zimi akhinal fadil, sahabat kami Ustaz Rusmin selaku mursyid tarekat Haqqani Kabupaten Sidenreng Rappang. Yang kami muliakan, kami ta'zimi Bapak Ustaz Sirajuddin selaku Imam Masjid Pancasila Polewali. Yang kami muliakan dan kita hormati bersama Bapak Kapolsek. Iya, Masya Allah. Alhamdulillah, terima kasih banyak, Pak, sudah bersama kami, membersamai sahabat-sahabat dari Bangkit dari Masjid. Masya Allah. Terkhusus sahabat ketua, apa namanya ini? Iya, pejuang yang luar biasa. Alhamdulillah. Sebenarnya tadi saya agak lain mendengar pengaji kampung. Mestinya diganti dengan mujahid Al-Quran. Iya, jangan pakai istilah pengaji dari kampung, tapi ganti nama mujahid Al-Quran. Kalau mujahid Al-Quran adalah pejuang-pejuang yang tidak menunggu bayaran, tapi tetap mengamalkan dan menyiarkan mutiara-mutiara Al-Quran. Jadi pakai, kalau bisa jangan pakai istilah pengaji kampung, tapi pakai mujahid Al-Quran. Insya Allah. Iya. Jadi itu yang seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus Bapak Imam. Terima kasih Bapak Imam sudah bersama kita pada pagi menjelang siang. Ini acara pengajian aja ya? Bukan Isra Mi'raj ya? Bukan, ya, pengajian aja, iya. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyarega narekko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pangaji makkeda, "Iyamiro appalang ulolongeng pole okko murid-muridku," tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba nenang kada jamai tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang dia ajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pangaji, Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru'e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de nanappettu appalanna bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala da ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro tau mallau lisue lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De namacca makkasiwiang. Toh? Magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge, silessurenna iyatu tau lao mallau lisue lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30-40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengngi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makaladda gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan sholat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunat rawatibna asarae patanrakang, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan sholat sunat syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1.000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapakei untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mangaji gara-gara iyaro Korang iya berengero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena, karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidupnya. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie makae ega ulawenna. Gangka sikku buroncona tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mangumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu, ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelicubbu. Rante, makkelicubbu. Anting-anting, makkelicubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya, karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe isaliweng manengngi. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna mani dena isaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya. Makanya upasengngi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki, bene monremi tu malai. Masa gi dena bene lakkaitta? Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat yang kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sija'na nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya. Tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sija'na nallupaiki te ko to mate. Na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau te tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mate ki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palekki tu. Ko wija-wija irennuang buta ciwaliki. Tauleangngi irennuang desi sagaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka tanaiki akkasiagai massiara kubburu, lo siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingang akkaduami. Manessa idi pahangi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennuangeng, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nallupaiki, laikiri lao Juppandang makkuliah, iyami natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappammago, madisi-disi moki ga tuma, magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya, saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroiye, bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi dara'na nataro, de nengka naparewa ilau bolana. Lettupi bolana nappa takkajenna, kegani barakkue, untu narekko engka wija-wijatta mingngerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana deni paringerangiki, takkalupaki. Berpoya-poya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pak, wite keadaangnge makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulaweng namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu tomana pada toko ulawengnge berjalan. Tapi de to ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangngi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulaweng yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di matu icalla. Engkaga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iyaro yasengnge wawa to mate, wakkape'na tau mate e de nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara, mate kammaka baja sangadie na degaga mongkosokangnga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau matoa nia mongkosoki iya malai iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak, Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna, salai bawanni. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anakna makkeda mego mite, na eko engka gaga jama tu de tu gato de napasalai. Maka kanja'na, sangka runta he, ento lo renreng. Narenreng iya runta e, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runta e sibana'na. Makkedai tau koro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tena laisia. Mata nayenreki, namaka ro gala e. Makkedai to menre pe na. Pa nasengi bodo ko de to menre pa to malaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda tau Sidrap, "Ya Allah, tau pagalemmuna nyawana, de manana manenna mite iyaro untae ro maka ro kasi tana e." Idi nyarang maneng ka nakkaduai, de managassi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangngi anakna kada matana ladde nakko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi pare-pare, makanya to pare-pare, Allah tau matoa palemmuna nyawana napallalang anakna nappa alena yase, makanya nyawana tudang. Iya. Podangngi anakna, "Ya, sale tu pe'na, de to menre sale, menre duaki sale, iko malala sale, taruni pe iya si malala na iko yase." Nadapi berru, makkeda tau berru, "Allah, anak-anak padorakana napallalang ambo'na nappa alena yase tudang maka nyameng." Degere. Aga napigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapaki pale. Ala ko ajunai ule. Iya. Depa nadapi i Pangkep nakkeda telesse ko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkua tu ko engka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manukku naleppo to salama aspal. Diji gaga. Itu kan. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang kalinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna, pa de to tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki itu. Masa mana de tulle wakkapa, wakkapa taccedde ini, ndak banyak ini, Pak Bu. 1000 rupiah sesso. Iya. Demi kapang ni rulle waja sessoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja, ko yulle waja i sesso 1000 rupiah, nasaba iyatu malaika e padami komputer e. Iyami nillau do ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau do. Iya, makanya kenapa ada amal itu, nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge wa in qalla, namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso ibutuhkan. Iya nengka tau ciceng mi nabbere siuleng, ciceng tommi tu malaika e mellau doang, makkeda to mellau doang, uleng pema pasini mellau doang. Istirahat si. Essoi mapeddi ulu malaika e mellau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, iya na subuh tassidekkasi, na subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya je ti dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat e. Iya metto mi dibutuhkan mega, Pak. Iya ko to mangaji, naddeperiki malaikat, massikkiri, naddeperiki malaikat. Massidekkaki, nillau doangengngi malaikat. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaikat. Malaikat itu malah dibutuhkan. To massumbang nillau doangengngi malaikat supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaikat e, Pak, illau doangengngi padatta sella de nipodang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa e, tapassalamakanga, tasempoyanga dalle'na. Malaikat e na millau doangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaikat, iyanatu ampai bola makanja'e, iya nonroi malaikat. Onrong kaminang makanja'e, iyanaritu de nasalai malaikat. Kan masigi. Kan begitu? Iya. Magi WC we nayattengi mangaji ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaikat e, setang mi okoro. Jin mi tu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal habais." Aja na muassikkiro ko tilaleng. De nillau doang ko malaikat. Assukui saliweng, kecuali maringngerangi, de namarigaga. Tapi iya ko yattungkai massikkiri aja. Kaya sengnge paringngerang de nawedding pateddeng. Aja takkeda, "Woi, madosaka, magi anengka massikkirika ko." De, iya ku iya pole paringngerangnge, de namarigaga. Iyami nasala ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa di anu, nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Ta'ala. Maka natuata pakkapala korangnge ko de naubba apa ko kuri laleng, madaddi atu mubba. Iya, tau makkapalae, pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong okko WC. Nasakkinro magguru makkelong nasang okko WC, lelleang to onronna magguru. Itu makkero. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanganna iyaro onrongnge kan kaminang makanja itu nonrie malaika. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkedai to panrita pahakikie, nanala matoje bicara, bicara ilmiah. Makkedai panrita pattasawufu'e, magampang matotu risseng agae megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka ga, engka nalaoi malaeka magampang-gampang tu risseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iyana mugampang cakkaruddu, megai ga tu malaeka ko tu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu to cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi adua lampa ibaca sigaru ni garisi'na. Gitu kan. Itu magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu, narekko to massikkiri, maderri pakkomu maccenne bilang-pilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, ya ko majjumai tauwe, ya nenre pakatobba ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappa ni aliwa. Iya. Makko mani abatena toli galullu i matanna, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu, ko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji te takkeda, "Jo watinro-tinro cinampa, nappami mangaji, massalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Magai, karena itu resonansi malaikat. Kega siwettu na maderriki cakkaruddu, iya ko to tama masigie, nasaba memang masigie nonroi malaikat pammase. Iya natama masigie tappa kontak je matanna, magi ero pakkandangi ko bola rondangi lettu subuh de namarigaga. Jadi, de nacakkaruddu, yokkomi masigie nappai sitengnga jang te massikkiri matinro. Engka lalo tau massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Iya, karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai makkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de name matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama tappa macakke pappeneddingnge, tappa melo matinro matae, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, tappa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang uluangnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makko de je dame matinro matae, bola setang-setangeng na iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellengi malaeka'e ko to tama bolae. Suro kaki bere sellengi malaeka'e to. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyanatu tutui pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bolae. Nasaba nagangguki ko tamai. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Gunana ibere sellengi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellengi alemu. Makanya to makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa to makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang kae soleh. Nigero? Para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu ibaca. Engka to je tau de nabbere selleng, makkeda bami, "Kum." Aga yaseng. Punnana bola makkeda to mani lam, aga tu? Iya. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak. Kan iyaro bola melo mase, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makkokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette, lasa ko tania jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkedai sahabat, "Mape na to malasa ko to pole siruntu?" Makkedai Nabitta, "Makko memeng nasaba jinna jingnge palettekakko." Makkedai sahabat, "Ai de kapa ya Rasulullah, ina lasae hallette?" Aga naseng Nabitta, "Iyako makkedako lasae lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa?" Itu, niga napaletteki tau tabunga nakenna lasa, makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya, maka Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan. Tennia aja itu ba makkada pakai salama ba. Namu iya tu lasa tattutu tode to nalawiki. Tapi makkokkoe ka iya tungke pasibola iya lewe. Okki lalo laleng kamarae. Apa magi aja nangka to makkibua bola kamarae nappa WC okki laleng kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabais. Kan iya ribaca ko to tama WC we to? Jadi jing aroane jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we naibaca ero nassu jing lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nawa-nawai ni gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamarae de nitutu, kamalao lisu. Namo kamarae mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro mataku magi na gangguang, aja na nabali bola te taro-taroi. Idi metto appiarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokkoe ki laleng kamarae. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maruyang kani ustaz e naturungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moje sa disiwenni nangka mekko WC we de nadde. Madde iparuyang kasi massu. Iya. Karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Bapak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okko mije ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja umpasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja umpasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterru, matterru tu tama kamaramu. Na makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magai, iya ka jingnge lalengnge matonola. Ka lalengnge matonola. Itu ampai suroki lalo kanang. Itu supaya aja nato silleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi, nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Tellu paddoangeng iya tu, Pak Bu, de naciddi. Tellu paddoangeng ipassiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungakku untuk berserah diri ke Dia. Aja naiko malaleng. Jadi, bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, he, wonroi bertawakkal, he. Nappaki makkeda, alallahi, tasarahkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ri pake salama'na Puang Allah Ta'ala. Deha nasisambung iyatu kui bacai. Na tellu iyatu. Itu, yopo idi ijemmu bawa, bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingana. Eke mausu nappa nacengari coppo bolana. Ini. Nah, saya ko meko jokka ite coppo bolana, ko mita mopa tu rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de nicengari icukuki coppo bolae.